Guarantee warranty dibole napare. Loha, kunuba lo loha namila bi thaki jai, to ek din dui din bi biya hoi jai. Kunuba lo second hand loile bi 10 sal bi cholabole pare, eneka ase etu karne. Loha manu khan ini loi ase, kiman ki koile bi na, kinibole manu khan ini kini ase. Moi laga through Facebook para bi, YouTube para bi ahi kena sai kena bi loa bi loi ase takhan. Aro nalobole khan tu etu parking dukan te hala kuri thakibole ase, etu khan tu etu karne ignore kuribi de etu khan tu. Etu karne morom para apni khan lobole khan tu ahi kena loile bi, kile mane address tu poila para, poila laga video te apni mention kuri kena ase, etu eku missing kuribole laga eku nai etu karne. Aji yate dukan te kena ase de. Please, owner lo, please welcome back. Aro aji bi Good evening, everyone. Good evening de. Etu khan ase stock te, tai logote price khan nahodai de, moi ekbar bhal para dikhai dibo de. Kuno manu koi thakise, please, ki ki laga ase, bhal para dikhai dibi na, bhal para na dikhi na koi thakise etu karne. Etu khan ase, sabi, eman bhal bhal ahina ase, with cover, sob cover lote ase na. Sabi na, eh? Eman bhal bhal ahi kena ase. Etu khan ase de. Olop ase, hoile bi olop majot te bi ekdam bhal bhal ahi kena ase. To, apni diktar hoile bi price khan, aru etu phone logote ki ki di ase, ekbar koi dibi na apni. Charger pai jabo, tempered glass pai jabo, aru warranty pabo apni la satisfaction karne. Ya, etu la phone logote warranty aru charger. Tempered glass pai jabo. Tempered glass bi free. Hoi, free ase. Acha, acha. Aru koa nishina, any Dimapur area te thaka logote to Cash on delivery bi ase. Cash on delivery. Cash on delivery bi takhan kuri ase. Koa nishina as usual number takhan laga display kuri dibo. Etu karne apni khan takhan logote contact kuribole paribo de. To please para direct phone te jai jabo. To apni yate para start kuri kena price koi dibi na. Etu thakibo iPhone 12, 128 GB thakibo. Black color te ahina ase. Etu toh battery health thakibo etu la 80%. Etu la price jabo only 19,800. 80% battery na? All original ase, genuine pura na. Ekdum bhal ase de. Eku repair repair nai. Bhal dikhi ase de. Aro etu thakibo iPhone 11. Tu tinta piece aina thakishe, khatam hoishe. Duita piece, ekta piece bachi na ase etia. 64 GB la ase etu, battery health thakibo 94%. All genuine, good as brand new condition te ase. Etu la price jabo only at 16,000. Sosta ase de. With box ase de. Box logote ahina ase de. Etu thakibo iPhone XR, blue color te ahina ase, 64 GB la ase. Etu la price jabo only 13,800. 13,000. With charger, tempered glass pai jabo apni. Okay. Samsung Galaxy S22 ahina ase with brand box. Etu la asol brand box. Aro etu la ekdum lobole mon ase ne. Clean condition ase, never open, never repair. Aro etu la price jabo only 21,000. Apni sir la channel pra sai paile to 1,000 flat discount di dibo etia. 1,000 discount na? Hoi, flat discount di dibo. Chole bi de, etu grab kuribi de, offer to. Google Pixel 6a. Google Pixel la stock ajikali napai stock na. Google Pixel la to bishi demandable ase. Nagaland te to especially. Napai ajikali. Hoile bi bishi tan ase, pabole stock etia to bishi dam uthi na ase. To etu white color ahina ase, charcoal white koi etu, etu la Sundor dikhi ase. Clean condition ase, all original ase, in display fingerprint thakibo. Aru etu la price jabo 14,500, but discount kori dibo apni ke only 14,000 pai jabo. Moi la sai pali paile. Oi, apni la sai paile. Acha. Samsung S20 FE 5G with clean condition, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, all original ase, eku repair nai, ekdum makhan ase de condition to. Ekdum notun dikhi ase de. Aru etu la pai jabo only 13,500 pai jabo. Alag store te tu 15,500 pa bika ase. Okay. Samsung F23 5G, all original, eku repair repair nai de, apni sob original display te pabo phone khan to. Aru eku repair nai, etu 100% ami apni ke guarantee dibo. Aru etu Samsung F23 5G, 6 GB RAM, 120 GB storage. Etu la price ase 11, already apni discount kurina 10,500 te pai jabo with charger, tempered glass free, aru plus warranty. Warranty bi pai ase de. OnePlus Nord 2, 8 GB RAM, 128 GB storage. Aru etu la price jabo kiman kori dibo, guys? Etu laga? Cholo. Apni koi dibe. 11,800 aina loi jabi. 11,800. 11,800 aina loi jabi. All original. Ekdum bhal, bhal dikhi ase de, offer, sabi to, viewers khan. Chalo, ena grab kuribo de. Samsung M52 5G, 6 GB RAM, 128 GB storage. Etu la price jabo only 10,500. Etu lote apni cover pai jabo, etu phone lote temper, charger pai jabo, ami khan la side para, apni video sai ahala para. Cover bi di dibo etu phone te ami. First class ase de, aro. Etu tu pura notun ase. Xiaomi 11X 5G. Tinta piece aina thakise, duita piece to sale hoise. Ekta piece bachi na ase etia. Clean condition ase de, guys. Ekdam makhan ase. Notun ase de. Notun ase. Ekdam makhan. Etu la price jabo only 13,000 te pai jabo apni, charger aru temper lote free. Etu toh stock imane ase, aru every week ahi thake ami khan la stock. To apni ene ahi thakibi, jani jabo stock to ene update hoi jabo apni. Apni khan ahise koile toh koa nishina moi laga side phale para bi apni khan logote discount pai jai ase de. Etu karne olop ahi kena ase, ekdom Android phone khan ekdom bhal bhal khan ahi kena ase, camera use kuribole mon khan bi camera laga etu khan je, S22 khan nishina, etu khan ekdom camera laga phone ase, bhal bhal ase. Chol de ahi kena olop ahi kena thaka bi najai jai kene ahi kena viewers khan kunuba koi thakise camera khan lobole mon ase koine etu karne ahi kena etu laga offer toh joldi loi lobi de koine koi di ase. Condition this number te display kuri dibo, takhan laga contact number toh, etu karne apni khan takhan logote contact kuribole pare. Ahi kena loi lobi de. Aru etu logote aru takhan yate apni laga phone banabole thakile bi yate bi banai, repairing bi kuri ase takhan de. Ekdum cheapest cost te. Takhan ekdom sasta para banai di ase. Tempered glass halibole mon ase, apni yate pai jabo sob. Temper apni 40 rupees para halibo pare. Sabi toh 40 rupees para loi kena apni halibole pari ase. Etu karne ahibi, apni phone repairing kuribole thakile bi yate takhan para banai ase. Aru koa nishina apni sell kuribo mon ase, in case apni logote bill box aru phone laga toh saise koile toh yate ahi kena takhan logote takhan sai kena, condition sai kena, takhan kini loi de, apni la phone bhal thakise koile de eneka ase de. Etu karne etu phone kina apni logote goi nishina charger pai ase, tempered glass di ase de, aru apni logote special discount bi di ase moi la sai phale. Etu karne joldi ahi kena grab kuribo de, joldi ahi kena lobi de koina etu koi di ase je.